أهلا وسهلا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا إلى السؤال السادس. Donc on va faire la question 6. Alors, donc, et c'est l'intégrale de 0 jusqu'à plus infini de la fonction t à la puissance alpha sur racine de t plus t carré d de t. Et convergente. Et qu'est-ce qu'on convergente pour quelle valeur? Valeur de alpha. Veuillez choisir une réponse. Alpha A et alpha est compris strictement entre moins 3 sur 2, 7 demi. B, alpha entre 0 et 5 demi strictement. C, alpha est compris entre moins 1 demi, 1 strictement. Voilà. Donc, pour résoudre cet exercice, on va faire les équivalences. Donc, pour rendre cette fonction sous forme de critère pour utiliser le critère de Riemann. Problème maintenant, c'est racine de t plus t carré. Donc, on va voir le problème, est-ce qu'il existe en 0 et en plus infini. En 0, bien sûr, n'est pas défini, la fonction n'est pas définie, donc il y a un problème au niveau de 0. Donc, en même temps, plus infini, toujours il existe le problème. Le problème toujours existe. Voilà, donc, ça, donc c'est... On va commencer. En 0, donc on va chercher l'équivalence de t à la puissance alpha sur racine de t plus t à la puissance 2. On va le rendre sous forme une constante, ou bien 1 ou bien constante, sur t à la puissance 1 bêta. Les équivalences, c'est-à-dire acheter de la fonction, je vais la rendre sur la forme de l'équivalence 0 de quelque chose c ou bien a ou bien 1 ou là, je ne sais pas, en constante, sur t à la puissance bêta. Très bien, donc on va voir. T à la puissance alpha, on va voir. Donc racine de t d'abord, racine de t. Toujours, parce qu'on تعرفوا هذا directement بلا ما تبقاو تفكروا, ولكن je vais faire la démonstration, mais en même temps je vais faire. ملي كنكونوا كنقلبوا على t كنقلبوا على ce qu'on appelle équivalence en zéro, كناخذوا le plus petit terme, la puissance, au niveau de puissance. La puissance ديالها شنو هو؟ C'est t à la puissance 1 demi, parce que la racine de t c'était à la puissance 1 demi. Donc, la puissance, c'est 1 demi. La puissance 2. Quel est le plus petit? Ou 1 demi. كنختاروا le plus petit. فاش؟ في 0. في le plus infini, العكس. كنختاروا carré. C'est-à-dire هذا équivalent فاش؟ في 0 quoi? Et quoi? Équivalent à racine de t. Pourquoi? Pourquoi? شدوا هذا. Division sur هذا. D'accord? بعد نديروا la limite. La limite, on va voir. Donc, on va racine de t. La démonstration. On va faire démonstration ici. Justement pour voilà, donc c'est racine de t, on va factoriser par racine de t, donc c'est racine de t sur 1 plus t à la puissance 1 demi moins demi, donc c'est t à la puissance 3 demi. Très bien. Le terme à le coup, le terme, ce terme est égal à ce terme, voilà. On va diviser ce terme sur racine de t pour calculer la limite en t. La définition de f de x équivalent g de x, en 0, peut-être en 0, en 1, en plus infini, quand on a de la fonction, on va diviser sur la fonction, on va faire la limite vers 0. Donc, le cas en vers 0. Ça le cas 1. Voilà, donc je vais prendre le terme, un divisé à la racine de t. On va chercher la limite. La limite de quoi? En 0. T tend vers 0 plus, bien sûr, donc 0 plus. Donc racine de t, je ma racine de t. Et donc, on va factoriser là, je sais pas dire plus un peu. 1 plus t à la puissance 3 demi, donc c'est 1 plus 0 à la puissance 3 demi, c'est 1, donc égal à 1. ملي كتلقاو 1, donc هذا équivalent هذا au voisinage de 0. كانت plus infini au voisinage de plus infini, ainsi de suite. Donc غير باش تعرفوا نتوما l'équivalence بلا ما تبقاو ديروا هذا الكالكول هذا بزاف باش تربحوا شويه الوقت. ملي كيكون البويسونس بلو بتي كنختاروا لو بلو بتي, ولكن فاش؟ في الزيرو. يكونوا دي تي غيكونوا غادي تي على بويسونس الفا, تي على بويسونس موان دومي, انسي دو سويت. تي كنختاروا البلو غون, لو بلو بتي. يعني كون كانت مثلا تي على بويسونس موان ان دومي, غنختاروا تي على بويسونس موان ان دومي. صاي فوالا جوسكا.
donc 0 هنا 0 plus bien sûr. Donc هذا équivalent هذا directement بلا ما نفكر انا حتى انا عارف بلي هادشي غادي يخرج لي 1 ولكن جو سي بلي plus puissant les plus petits. Donc on va faire l'équivalence ديال هذا كله. Donc c'est t à la puissance t. Donc c'est donc t à la puissance alpha sur racine de t plus t à la puissance 2 égale ou bien équivalent t à la puissance alpha sur quoi? هذا équivalent quoi? L'infini. 0 plus c'est racine de t. Donc racine de t. Racine de t شنو هو؟ c'est t. T égale à. Donc c'est t à la puissance alpha sur à la puissance alpha sur t à la puissance 1 demi. Voilà, donc on a au 0, voisinage de 0. Ce n'est pas une rédaction, on même. Donc voilà, donc c'est 1. Ça fait la forme de quelque chose constante sur t à la puissance bêta. Donc t à la puissance alpha, ça déjà 1 ou la constante. Et on va multiplier par t à la puissance. On a t à la puissance moins alpha. Donc t à la puissance moins alpha. Ben ça, je vais la racine. Donc moins alpha, plus 1 demi. Plus 1 demi. C'est fini. Point 0. 0 plus. C'est bien? Voilà, donc c'est bon. Donc, la fonction, on va appliquer le critère de Riemann. Le critère de Riemann, je me dis, il a maintenant 1 sur t à la puissance bêta, quelconque. La fonction, il est intégrable au voisinage de 0. Il a quand bêta strictement si, seulement si, bêta strictement supérieur à 1, inférieur à 1. Strictement inférieur à 1. Attention, عندك شي واحد يحط t à la puissance بيتا الفوق، خاصها تهبط لتحت عاد كنديروا هاد لا فورمول. دونك هادشي هبطنا لتحت كله، هاد البيتا ديالنا هي مو الفا بليس 1 دومي. فوالا دونك بيتا ايكال. دونك هادي انتيغرابل انتيغرابل انتيغرابل. فوالا هي دونك intégrable si, sur au voisinage de 0, sur par exemple sur voisinage de 0, bien sûr 0,1, 0,1, si et seulement si, si et seulement si, si et seulement si, bêta inférieur strictement à 1. On va mentionner ici, bêta inférieur strictement à 1. Voilà. Donc, باش يكون هادشي كونفيرجونت، كنت كنهضروا على كانتيغرابل راه هي بحال كونفيرجونت في هاد لو كا. علاش حتى دي بوزيتيف؟ ملي كتكون لا فونكسيون بوزيتيف بحال ديمونطريتو على ان لا فونكسيون انتيغرال، بحال ديمونطريتو على لانتيغرال اي كونفيرجونت، بحال ديمونطريتو على ان لانتيغرال اي ابسولومون كونفيرجونت. هنا هادشي كله بوزيتيف دونك مكاينش بروبليم. دونك بيتا انفيريور. دونك باش تكون هادشي انتيغرابل ولا نقولوا باش يكون هاد لانتيغرال اي كونفيرجونت فوالا كونفيرج سي سولمون سي في هاد لو كا بيتا انفيريور ا. شنو هو بيتا ديالنا في هاد لو كا؟ هو موان الفا بلس ان دومي. دونك موان الفا بلس ان دومي inférieur à 1. C'est-à-dire alpha supérieur à 1 demi moins 1. Donc 1 demi moins 1. Donc c'est moins 1 demi. Donc ça me نقلب على alpha بلا ما نقلب باش نشوف حيت باقي عندي بروبليم في بلس انفيني باش نشوف واش كونفيرج ولا ماشي كونفيرج، ولكن كنجي نشوف ديريكتومون كنشوف الفا انفيريور ستريكتومون موان 1 demi. الفا انفيريور ستريكتومون موان 1 demi. فوالا هنا فين غتكون ماشي هنا، غادي ما تكون هنا. هذا هو لو كا. دونك هذا هو اللي فري، هذا هو اللي فري. فوالا دونك هذا فغي وغالبا هذا غادي يكون فوق، ولكن انا غادي نكمل الكيسيون ماشي الهدف ديالي هو نجاوب على كيسيون بوحدو. دونك جو في كونتيني جو في افاسي هاد لا بارتي. فوالا ممكن نرجع للفيديو باش تشوفوا كاع باش نونسيون كاع لي داكشي اللي خدمنا نونسيونيو. فوالا لا بارتي هكذا. دونك فوالا جو في فير مانتونون équivalence plus infini. On va faire de même façon. حنا دابا سالينا لا كيسيون، ولكن بغيت نوريكم ملي جات هاد الان باش تحط لكم كيسيون فيها غير الفا ستريكتومون انفيريور ان ولا كوم سا شي حاجه بحال هكا تعرفوا الكود. دونك on va chercher t à la puissance alpha, donc équivalence de la fonction au voisinage de plus infini. قلت لكم في البلوس انفيني كناخذوا le plus grand puissant.
هنا t à la puissance 1 demi racine وهنا t à la puissance 2. دونك ملي غنجيو نديرو l'équivalent ديال هذا في l'infini غيعطينا t à la puissance carré plus racine de t équivalent t carré au voisinage plus infini. Rappel, في البلوس انفيني كناخدو البلو كون بويسون، في الزيرو كناخدو اللي عنده بويسون صغيره. سي بون مزيان بلا ما ندير لا ليميت لا والو، ديريكتومون كيبان لك كتسهل لكم الحساب بزاف. دونك اون فوا دونك سا سخا دونك غتولي عندنا هاد لا فونكسيون كلها نسميها اف دو تي، اف دو تي اللي هي نورمالمون كنقلب على ليكيفالون ديالها ايكيفالون ديريكتومون في الانفيني هي تي على بويسونس الفا ديريكتومون. حاولوا تحرقوا شويه المراحل، ولكن في كيو سي ام، ولكن في الريداكسيون خصكم ديروا هذا ايكيفالون هذا دونك ديفيزي دونك فوالا. هنا بقى لنا تي على بويسونس 2 تي على بويسونس 2 كلشي خصك تهبطو لتحت. دونك غتبقى لنا هي 1 دونك 1 هاد الفا غتهبط دونك غتولي عندنا تي على بويسونس 2 موان الفا. هذا قلنا دونك دابخي الكريتير دو رايمان. كريتير دو رايمان هنا استعملنا هذا الكريتير هذا هو الكريتير دو رايمان بالنسبه كونفيرج ماشي كونفيرج كنقول كونفيرج في فوازيناج كونفيرج في الزيرو يعني من زيرو لان يعني لا حيت نورمالمون كونفيرج غير في الزيرو حنا كنهضروا حيت البروبليم كاين في الزيرو دونك من زيرو لان هذه كونفيرج من ان بلس انفيني بحال غنديفيزيو هذا الانترفال 2. دونك هاد لابارتي الاولى بقات لنا لابارتي دوزيام اللي هي لابارتي دوزيام باش ما تخلطش مع لوطخ. دونك هما ديفيزي هادشي كامل نقسمو هنا. دونك غتولي عندنا هذه l'intégral. Donc l'intégral الا بغينا نهضروا يعني ريغوروزمون بغينا نقولوا لا فونكسيون الفا خصها تكون نورمالمون voisinage دو بلس انفيني. دونك ماشي اي ما نقولوش لي نقولوا الانتيغرال من 0 ل 1 باش ما نتلفوش حيت يكون الاولى غير من 0 ل 1. عندنا البروبليم من 1 بلس انفيني هو اللي كنتريتيو دابا حيت البروبليم عندنا بلس انفيني والزيرو. دونك الانتيغرال هذا كنقسموه على جوج من 0 ل 1 كنتريتيو هادشي كامل كنقولوا بحال دونك هاد الانتيغرال اللي هو فيه من 0 ل 1 غنكتبوا الانتيغرال 0 ل 1 كونفيرج. دونك لا بارتي الاولى ديال ريلاسيون تشال ديال 0 ل 1 كونفيرج. غتبقى لنا لا بارتي من 1 دوزيام ديال 1 بلس انفيني هي هذه اللي غنتريتيوها غتعطينا دونك هذا ايكيفالون. دونك هذا كونفيرج ماشي ما نقولوش بيان سور ما نقولوش لي غنقولوا من 1 بلس انفيني اف دو تي اف دو تي دي دو تي كونفيرج سي سولمون سي خاصها تكون هاد بيتا هادي تكون ستريكتومون سوبيريور 1. في البلس ان ميل كتكون ستريكتومون سوبيريور 1 في الزيرو كتكون انفيريور ستريكتومون 1. دونك 2 موان الفا الي اتونسيون تكون لتحت ماشي الفوق. دونك 2 موان الفا الي ستريكتومون سوبيريور ا 1. تري بيان. دونك ça sera donc c'est 1 نوضو هذا طلع لنا 2 موان 1 2 moins 1 c'est 1 donc 1 strictement supérieur à alpha 1 strictement supérieur à alpha. Voilà donc alpha inférieur à 1 strictement à ouais. Alpha strictement inférieur à 1. Donc il y a les vrais. Voilà. C'est ça. Voilà. نحاولوا المكان دونك هذا هذا هو اللي درت سي بون. في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الى سؤال اخر